Kettu tunda ma olen. Seda ma tegelikult ei tulnud siia vaatama. See on esimese põlvkonna Range Rover. 1970 tuli kõige esimene välja. See on esimese põlvkonna lõpumudel, 94 aasta. Aga ütlen tolle ajastu kohta ikkagi õhk vetru. Tule ma näitan, üli. Pigem nagu naljakas näeb välja. Aga siiski tegemist luksusautoga. Mäluga juhi iste ja kuhu on see nupp pandud. Ja tagaistmel. Sul mõlemal pool käe tugi. Aga me ei tulnud sellest autost rääkima, kuigi see on V8 ja väga hästi korda tehtud. Tšauka! Ei ära näita sinna või. Sinna taha näistame pärast. Elamustuudio on väga laheda konseptsiooni siin välja töötada. Ei näita sinna maale. Eventehiga koostus valmistatud poisid siin valmistuvad ja keskenduvad. Ma olen vahetan rindadele. Erjermen, nagu palatud. Näed, juba on olukord ruumis muutunud hubasemaks. Ma pean vaatama, kas ma saan kätte Jaani, et temaga veel märkmed üle vaadata. Jaan on Land Roveri ja tegelikult ka Jaguari ja Mazda müügijuht. Tšau. Ja me tutvustame pärast seda autot, millest ma kohe teile rääkima hakkan, aga me vaatame natuke märkmeid üle. Design. Veel disaini. Vedrustus. Saame nüüd piiruda siia ekraanide vahelt läbi. Pärast näete, kuidas see kõik toimub. Aga Range Rover, viies põlvkond ja kui enamus autotootjad on ikkagi liikumas seal suunas, et kõik oleks hübriidi ja kõik oleks elekter ja nii edasi, siis siin on veel valikus ja konkreetselt selle autoga poti all V8 bensiinimootor, aga see ei tähenda, et ei olda liikumas ka sellel suunal, millest ma just rääkisin, ehk siis on kergihübriidid, tulemas on pistikhübriid, millega saab 100 kilti puhte elektrijõul sõita ja väidetavalt 20-24, no seda veel vaatame, aga täis elektriline Range Rover. Selle auto juures ma alustaksin disainist, ma alustaksin nendest tagatuledest, mis siis, kui tuled ei põle, on täiesti mustad, jooksevad selle ülemise liistuga kokku, kus sees on ka tegelikult veel veidi LED-i peedus. Esimest korda on auto disainitud nii, et tuli ei paista eraldi kuskilt silma, ei tungi esile, et on täiesti disaini element, aga töötab, et on ikkagi funksionaalne ja toimib nii nagu peab. Teine asi, mis on ka varem Land Roverite peal olnud, ehk siis Range Roveril ka nüüd siuksed ühte tasapindu liikuvad ukselingid, elektriga käivad sisse välja. Üldiselt ka kogu see joon on selline puhas sile. Ja kui me tulime ennem selle vana Range'i juurest mööda, siis seal olid samamoodi ukselingid autoga ühes tasapinnas. Ja teine asi, mis oli samamoodi, eesti keeles, hõljuv katus. Ehk katus on kerest ära lõigatud sellega, et kõik piilari ring on musta värvi, ehk ei ole kerega samas toonis. Mootoritest ma rääkisin, mida veel. Maastur, luksusmaastur. Paistab selline sile poiss välja, aga tegelikult võid sellega minna kuni 900 mm sügavusse vette. Paistab liiga luksuslik võibolla. Paistab liiga luksuslik, et minna peameetrisesse vette, aga saab sellega hakkama. Ja lisaks sildade vahel jõujaotus on nii, et kui sa oled normaalselt sõidutingimustes, siis kuni 50-50 või sõidad siit mööda maant, et jõud on ainult tagaratastel. Aga kui sa lähed nüüd ekstreemsetesse, rasketesse oludesse, siis ta võib suunata ka kogu jõu esiratastesse ja rataste vahel, siis seda jõudu vastavalt sellele jaotada nagu vaja on ja see kõik toimub millisekundite jooksul, nii et sa ei saa arugi. Aga ega siis kõik inimesed võibolla ei sõida selle autoga ise nagu roolis, et näita võibolla. Ma lähen küsin võtmed, Risto näitab nii kaua veel disaini elemente. No ei.
Nüüd see juhtub. Tada! Konkreetne Range Rover. Risto, kui ma tohin. Vaadake seda tagaust. See on siis pika teljevahega versioon. See on 7-kohaline. Kõik kolm rida istmeid on elektrilised. Esimest kaks rida on soojendusega ventileeritavad. Kolmas rida on samamoodi soojendusega. Ja kuhugi ei ole kadunud üks oluline asi. Ma oleks seda pidanud puldist tegema. Ma teen selle uuesti. See näeb puldist nii palju parem välja. Nii nagu esimesel põlvkonnal. Aga mida on lisatud? Seljatugi. Siin on topsi hoidjad. Siin on valgustus. Siin on kõlarid. Muusikat saad telefoniga juhtida. Luksuslikumatel versioonidel on siin padjad. Ma ei tea, sõidad kuskile järvekaldale või lähed WRC-d vaatama. Why the hell not, ma ütleks. Aga nagu ma rääkisin. Siia viimases ritta isegi mahub päris inimene istuma. Mina nagu... Lähen päris inimeste kirja või prooviks ära selle. Kuskilt. Hops. Kui tahta sinna kolmandasse ritta minna, siis muidugi... Nüüd ma ei tea. Nüüd... Nii või. Ja sa istud siin? Ja ma istun siin. Ma nüüd ei oska öelda, kas ma selle pearuumiga tahaks... Ma saan siin veel midagi teha. Kui mina tahan siia endale ruumi juurde ja teha, siis jah. Ja ma saan seda kõike ju liigutada. Aga kõik nad ei ole nii pikad ja 7-kohalised. Lühedma teljevahega versioonil on võimalik võtta. Eriti cool. 4-kohaline. Ja kui me tegelikult me tuleks korra mootorite juurde tagasi. See suur auto ja see V8 mootor. Täpselt numbrit ei mäleta, aga 0-st 100-ni alla 5 sekundi. Lähme juhi koha peale. No tervist. No tere, tere. Mõne autoga on see, et tahaks olla roolis, aga tahaks olla ka tagaistmel, sest nagu nägite, siin tagaistmel on ka ekraanid. Tagaistme... Ma ei oska ju neid asju teha. Tagaistme ekraanidele saad panna sinna mingisuguse Chromecast seadme või mis iganes. Juhtmevabad kõrvaklapid, paned lapsed tagaistmele, kas vaatavad ühte multikat, vaatavad kahte eraldi multikat. Sinu enda soov ja valik. Selline kaarjas väga šef, oota. Stopp. Puute ekraan. Aga mis teeb selle puute ekraani nagu lahedaks? Ei tee puute ekraani lahedaks see, et siin on hea helisüsteem. Helisüsteem on siin tõesti hea ja ma tulen selle kohe juurde kohe tagasi. See näeb kena välja, see näeb soliidne välja, see töötab kiiresti. Siin on rohkem informatsiooni, kui sa jõuad tarbita ja kui... Ütleme nii, et ta on grupile ikkagi ühtne. Ja täisdigitaalne kellade blokk samamoodi näeb šef välja. Aga kui sa ei ole suur puuteekraani fänn ja nagu siin otsid mingid asju ja ajad taga ja tundub, et ei tule võibolla hästi välja, siis sa saad sisse lülitada haptilise tagasiside, ehk sinu vajutusele puuteekraan vibreerib ja annab piksuga märku. See teeb võibolla sõidu ohutumaks, lihtsamaks. Õhkvedrustusest rääkides, maante kiirusel laseb masin ennast 16 mm alla poole, et säästa kütust ja sinu sõit oleks veel stabiilsem, aga ma tahtsin selle helisüsteemi juurde tulla. Siin on aktiivne müra vaigistussüsteem, ehk siis nii nagu sa oled enamasti harjunud oma kõrvaklappidega, siin on peatugedes kõige vingematel versioonidel siis kõlarid ja mikrofonid, mis lõikavad üleliiks müra erinevatel sagedustel ära, ehk... Põhimõtteliselt sa võiksid nagu täielikus vaikuses sõita. Kuulake, kui mõnus. V-mootorite puhul mulle meeldib see, et ma vajutan natuke kaasi, siis auto kere natuke liigub selle mootoriga kaasa. Paneme ta seisma, me oleme toas. Raiku, mis sa teed siin täna üldse?
ahaa, mida ma teen siin täna ja mida ma teen tegelikult kolm õhtut järjest, koos siis nagu ma ütlesin, Jaan oli seal, siis veel Jaan on selle Peetri maja müügijuht, siis Inchcape'i jaärijuht Roland on siin liikumas ja ka maaletoomise poole pealt Kamiile. Me tutvustame seda autot ja ma olen kolmel õhtul järjest siis host, õhtujuht. Inimestele on silmailu pakkumas siin lisaks siis sellele uuele Range Roverile, mis neile reviilitakse siit üliägedalt ekraanid sõidavad eemale. Ma ütlen, see on lahe asi, mille Mihkel nii-öelda siin Inchcape'iga koostus välja mõelnud on. Paha, digitaalne kontsert saab siin ekraanide peal olema. Meil on juba, ma vaatan, kell seal maal, et paneme uksed lukku tagasi ja varsti hakkavad külalised tulema. Oh, meid ennast on lukku pantud. Ja, meid on ka lukku pantud. Nuinu. Kui saame, siis lähme selle autoga sõitma. Siis räägime. Inchcape müüb Eestis BMW'd, Mazdat, Jaguari, Range Roverit. Kui oluline Range Rover, õige on öelda Land Roverit. Kui oluline on Land Rover ja võib-olla veel siis see teine pool, kui oluline on see suur Range Rover Inchcape'i nii-öelda tooteportfellis? Ma alustan kaugemalt täpselt. Alusta. Land Rover on Inchcape'i üks väga oluline bränd. Ehk siis nii Inchcape kui ka Land Rover on Inglismaa brändid. Nii toode kui ettevõtte, kus me töötame. Ja Inchcape on olnud ja on siia üle maailma iga pool maailmas, kus Inchcape on Land Roveriga ühel või teisel maailm seotud. Teine pool, kui me räägime nii-öelda sellest tootest, mida me täna esitame Range Roverist, siis tegemist on luksusmaasturite etaloniga, väga suure, mugav, ilus autoga. Ja toote portfellis täna on sellel autol väga eriline koht, nii meie jaoks kui ka meie klientide jaoks. Klientidest rääkides siis ma saan aru, et hoolimata, et inimesed näevad seda autot siin alles nüüd nendel järgnevatel õhtutel esimest korda. Tegelikult on juba tellimused sisse antud, seda usaldatakse. Ja täpselt see on hea point tegelikult. See on üks nendest karismaatilistest autodest, kus kliendil on enesekindlus selle brändi ja selle toote vastu nii suur. Et ta piltlikult öeldes maksab väga suure summa raha täna, ilma autot nägemata, sõitmata, teades, mis ta saab. Teades, et see on parim. No, edukat tutud. Aitäh. Autode esitlemine maailmas ei ole mitte midagi uut, seda tehakse suurtel autonäitustel, seda tehakse suuremale väiksemale publikule. Täna me teeme seda Inchcape'i esinduses. Mihkel Lubi elamustuudio on üks selline mees, kes ta ei tee muidu ainult autoesitlusi, ta teeb igasugu põnevaid projekte, aga Mihkel küsimus on, kuidas sellised kontseptsioonid, praegu on need ekraanid seal koos ja seal on digitaalne cellokontsert, aga te nägite juba videos, kuidas need sõitsid lahti, auto tuli tagant välja nähtavale. Kuidas sellised ideed ja kontseptsioonid sünnivad? Kui keeruline on need välja mõelda, sest iga kord peab midagi uut olema, peab juba vau olema. See on väga lihtne vastus, on tulevad vajadustest. Ehk et see vajadus nagu näiteks nagu siin selle puhul oligi see, et nagu oleks midagi teistmoodi, et me ei võtaks seda tavapärast kangast ära, kuigi on ka nagu ägedaid lahendusi, kuidas kangas ära võtta, aga teeks midagi muud moodi. Ja no siin oli ka see, et noh, see osas meie kõikide toredate olukordade, hajutamiste ja muude asjadega, siis natuke vähem inimese per üritus ja nii edasi. Ja siis on sul vaja nagu esinejad mitmeks päevaks nii edasi, millega kõigega tuleb arvestada. Ja me oleme tegelikult jõudunud selle COVID-i ajal just selle nagu mõtlen, et me võiksime teha rohkem digikontserte. Et see digikontsert on nagu siin samas, cellopoisid. Saime nad üles arvestatud green screenil ja saame iga õhtu neid siin näidata. Esineja ei pea iga õhtu kohale tulema. Sul on helitehnikaga lihtsam, sul on heli inseneril lihtsam. Kõik on nagu easy selles mõttes. Noh, jah, kõik üleüldiselt küll. Kui ekraan ei oleks, siis muidugi oleks nagu keerulisem, aga kuna siin kõik need asjad nagu mängivad kokku, et siis ta loomulikult nagu it makes sense. Plus see, et nagu autode puhul ka meie nagu industry muutub järjest rohkem digitaalseks ja kui me nagu tavapärase ürituse puhul räägime tihti dekoratsioonidest ja muudest asjadest, siis need järjest rohkem asenduvad ekraanidega. Ja noh, see digikontsertide puhul muidugi on lähe näha seda, et see sama see koronaajastu on toon nii palju muutusi, et kui alguses mõtleks, et noh, ma ei tea, näitame kellegi nagu kontserti video on ekraanil, tundub sõike, et nagu ma võin ka YouTubeist vaadata seda videot, on ju. Aga teel, kui sa teed selle eraldi green screenil, salvestad selle mõttega, et ongi siin ekraanil, sellel koha peal sa vaatad, et ongi nii. Muusika saatel pannakse mikrofon külge, aga laulma ei hakka. Trossidega laest alla ei lasta. Räägime Jaaniga lihtsalt. Autost.
Aitäh sulle, Jaan. Tulge julgelt auto juurde. Range Rover, viies põlvkond. Aitäh, Raiko. No nii. Keel selme ei läinud. Saab kontserti nautida. Ma loodan, et kõik need inimesed, kes on täna siia tulnud, saavad ka aru, et see sõiduk on eriline, sest et ma olen nüüd sinna kolm õhtut alt ja pealt ja kõrvalt ja igalt poolt uurinud ja vaadanud. Sõita tahaks. Materjalid on head, kõik on nii ilus. Hinnaklassi kohta ma ka ei oska veel praegu kommenteerida, sest valik on nii lai nagu tutvustuses ka, et rida, kuued, hübriidid, kuni siis V8 nii välja ja väga eriliste versioonide, nii et ootame sõitu.